Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Juanito iti Isabela. Kastoy man di kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak iti 55. May sa ako nabalo. Dua dagiti anak mi iti daydi misis ko. Naasawaan ti may kadwang anak ko, idinto tabarupay ti inauna. Nariknak ti riga ti biyag idi pimusay ti asawak, nang runa idi agsakitak, ngem sa andak amatulungan, dagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Juanito, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nabartak ka manan, JR? Mabisi na. Mayak mangan dito'y balayo. Awan ti makan diti balay. Nagimot kan. Amumot amapanak dumaldawat iti bagas kada tatang. Pada kayo lang ni tatang. Kat si kangay mat. Naitamat lagi nung tamom nga ramidan. Pumanaw ka man diti balay. Agawid kan iti balayo kan ni tatang. Wow! Buwisit! Mabisi na. Awan pa'y timakan. Nagapwamaya, JR. Ay, JR. Apay, damag. Nagiinom kayo manen kadagiti barkadam. Di ka pa mat nagluto. Sika kuma at nagawid ang nagluto. Awan pa'y sirbim nga ama. Anya? Di mo pa'y amo nga aywanan dagiti anak mo. Dala, siya kung kagluto iti kanang Juanito. Tanay, napanbat man ang nagpartak ni JR. Ay, talaga saan ang mabagbagaan dahil siya nga anak ko, nanang. Baybaya mo, nanak ko. Saan mo naparigatan tapagim nagproblema ka dagiti anak mo? Kababain ka da kayo, nanang. Da kayo pa'y matabakat ti umay mangluto iti kanag. Ay, awan na nyaman na anak ko. Amok, anakapsot ka pa'y lang. Takagap-gap po medyo ospital. Wan, nanang. Kaya't ko ti agina na. Ay, una yan, anagrigat ti sasaad ang manak ko. Tamamindoy ti may sa alawas nga agpadialysis ka. Ay, sanak man nabibiyangan si kalakay. Ibagbagak lang matipagsaya ata, manak ko. Amok ti ramidak. Diyak kasapulan ti tulong mo. Saan mo ko maadadailan ti bagim, kapo iti arak. Amok. Kita anak. Jak inan-an na dan ti salunat ko ide. Isu asag-sagra pag itan ti panangabusok iti salunat ko ide. Makapabwisit. Sao kay wasao? Eh, saan ka apumanaw, JR? Mangan ka pa'y. Awan ganas ko na mangan. Madayuak man langon. Aniyan ti anak ko. Apay anak kay da kayo tatang. Nasakit ti bagbagik, anak ko. Nasayat mahit, tanakaumay ka dito'y balay. Intugot mo ka day, Apo ko. Imbatik ida nga agama ije balay tatang. Umayak mangalay ti bagas, tani awan isa ang may. Ala, hingga kita ni Jeko si Inano at dapay bagas. Nakaala akon Ay, jak nariingan ti isa sangpat mo Ay, yawatan nakman nga rod iti danom. Tapno sa anak ko na tumakder.
Ag tumarak iti agas ko. Mangala kay matan na. Nagasidag dita kusina. Agawid ako untan ni agluto akpay. Nakitak mo tita, nga may ni Maricel dito'y balayaw. Imay nagalay iti bagas, nanang. Ay, isugayam di igam na plastic bag. Wen nanang. Umay nakapayla dawatan iti bagas, kat adda sakit mo. Nagpigsa di asawa na. Apay adi na pagtrabahuan. Baybayan nyo latan, nanang. Ungtam nga mindag iti anak mo, anak ko. Tapno saan da ka nga abusuan. Imbes sa tulungan da ka, irurumanda ka man. Ay, diya. Nagringkan. Bumangon ka ditan. Dahil tulod mo ni tatang mo di ospital. Dahil schedule ti pa nagdialysis na ita. Anya kayo matan? Makaturturog ak pailaang. Disturbo kayo. Ay na, malaman. Didak man disturbon. Tulungan nyo mo't ati amayaw. May sakamat abak-bakatan. Sumanao ka. Ayawan pa'y respeto yung kadagit tinatangan. Nakahadal kayo mati kunak. Nga mapayadim makal kayo nga awan mudo na. Siyak tinersyo itangal daw. Tata, look, tinagan ko. Ita ka lang nga makita dito ospital, nurse. Naglib nga min jay kadwak ditoy. Siyak tinsukat da. Nay. Kaapilye dum jay gayem ko idi, Anya tinagan ni nanang mo? Minerva tinagan ni nanang ko. Tata. Minerva? Wan tata? Amamom? Ay, gayem ko, hindi agad adal kami pailaang. Kasta ka di. Sige, bayan nyo tata. Da kamatag tinagan nyo kan kwa na. Mami? Simbangpat ka mat kaya man, Luke. Kumusta ti trabaho? Nasayat, met. Awan kayam. Ada ka di amamu yung agnagan iti Juanito? Idi agis eskwela kayo pailaang? Ne, apay nga katawa kayo, mami. First love ko ni Juanito. Ha? Pasyente mi di ospital. Nakita na ti apelyedok. Iso adinamag na ka. Ay, kastaya. Alaman, mami. Istoryain nyo man nga ron ti love story ko ni Tata Juanito. Awan pa'y ganas nga gawid dito'y balay. Awan pa'y masangpatan amakan. Nasakit nga min ti barukong ko. Iso asaan na ka nakaluto, anak ko. Sakit matik kanayon nga ibagbagam. Makauma. Ala, agluto ka ditan, no adda mailuto. Saanon? Mapanaklangan makit pangan iji ayan ti barkada. Tatang, apay ngayon mo tan bagasyo. Jak pa'y nakagatang. No kasta, awan mayawid ko. Ingka pa'y laumutang di takaruba. Sukatakto. Mabayinak. Apay nga minadi mo pagtrabahuan nila kay mo. Ay na, may samot day dya sa dut. Ado dita mabalin na pagtrabahuan no kayat na. Kasano no kumapsutak. Kasano no awanak. Kasanon to ti biyagyo iti pamilyam. Good afternoon, sir. Ay, kastamit kan ka, look. Di na ko nawagan iti sir. Mang Juanito laengan. Ahon gayam. Inistorya kanyak ni mami ti love story yu idi. Anya? Da kayo kano ti first love na idi? Malagip na pailaeng gayam tinapalabas. Iso gayam saan kayo ang nagkatuluyan?
Time pilit da nga impaasawa ni mami iti gayem dagiti naganak na abalikbayan. Kasta nga rod. Ngam, na-aksidente ni daddy di abroad, idi nagsubli. Isuan na bayag kami matan nga ulila iti ama. Ay, kasta ka day. Da kayo, Mang Juanito, ayan ti asawa yo. Ay, natay matan ti asawa. Balo akon. Agpada kayo kini mami. Ipapaalagaan ni mami ti cellphone number yo. Ay, sige. Itad ko, barok. O sige, madamdaman nga alaek. Kalpasan ti panagdialysis yo. Wow, awan sirbi na ito'y abalay. Awan sirbi na. Anya tararamidam! Nasaya-saya at langan apirjek na ito'y abalay. Ay no, di mo buhongan dagiti tawa Oh, Agungat ni tatang! awan bibiyang ko kada kayo. Sumardang ka man! Pumanaw ka dito'y. No di mo kaya't amaeraman ka. Idi simang putak, bubuongan ng dagiti tawa dito'y balay. Ay, awan nagmamaayan ti tawa ti balay. Dinadaal na nga rod amin na gamit dito'y kusina. Unay maten ti kastoy panubok iti biyag ko. Intaray may ija ospital ni Lola, tasaan mo ito na makaangas. Idi nakita na teraramidan ni JR. Oh, anya nga iti kayat yung aramidan ita. Ipabalod yu ka din ni JR, tatang. Hello. Hello, Juanito. Sika ka di daytoy. Sino daytoy? Di na ka din may busesan. Minerva? Wan, siyak daytoy. Ay na. Maragsakan ang ama kang ititimak mo. Manon atawan din na palabas, Juanito. Di ka pala nalipatan. Uray sak, Minerva. Nagtalinaid ka pailang dito'y puso kan panunot ko. Juanito, kaya't mo ka di tagkita ta. Paikit din asaan. Sige, agkita ta. Ay na, nagais-isem kalata, Minerva. Saan ka nagbaliw, Juanito? Syaklata jay sigod a Minerva nga inayat mo idi. Anak mo gayam jay nurse di ospital. Awan, nilokday jay. Burida ko. Profesional amin nga anak ko, Juanito. Itanda amin nakasapulak. Ay, naimbag ka pa'y. Swerte ka kadagiti anak mo. Sika nga kasanungod dagiti anak mo. Puro sakit ti ulo ti ipapay da kanyak. Aniya. Juanito. Minerva, inigaman ti imak. Ay ayatan nakadi bailaan. Minerva? Agpadatan abalo. Ituloy ti ayan ayat ta. Lola, ni tatangay. Ay, napan di hospital. Ala, ni JR, inarestar da. Anya? Drugs ka no ti kaso na. Adda ka no naala da iti bulsa na droga. Anya? Nas ka na maamuan da ito ni tatang. Awan ti basol ko, tatang. Inosente Idi pa'y lahi nga ibagbagakan ka. Nga isardang monte agaramid iti kalukuan. Ngam dinak dangdanggan. Irwarnak dito, tatang. Diyak kayo ti mabalod. Anya ko mati mabaling ko. Hamumat nga da sakit ko. Tatang. Kinapudno na. Itala nga makasarita ka asana na bartak. Idisan ka pa yan nabalod. Aramidam amin na kayat mo.
Nagdadaal ka pa iti balay tayo. Tatam. Isuan na saysaya at siguro na may balod ka. Tapno makapagpanunot ka, katagbalbaliw kan. Naibalod kayam ti inaw na ang anak mo. Wen, Minerva, di na dinangag dagiti pamagbagakan kwa na. Hoy, Isungawan ti kadkadwa kay balay mi. agpadatay ti kasasaad, Juanito. Dakkel jay balay may nga magmaymay saak mo't ngagnanaad ichay. Nawadwad ti kasapulan, ngam sa anak ka naragsak. Minerva, Nasayaan mo't na nagkita tamanan, Juanito. Amom, nakaragragsaka. Kasano nga gyan ni tatang dito'y balay na perde? Awang pa'y gamit nan. Ay, kasi mo ti anak ko. Awang mo't mabalin ko. Amuyo mo't ngawan trabaho nila kay ko. Saan ba ta mabalin nga yan dito ni tatang yaw? Naperdin dagiti tawa kan ritaw na. Saan mo't nga rod mabalin ije balay? Agab-abang kami laang. Ay, umayon ang ijay balay ko. Uy, nanalaw la. Unay matday tuya nagasgasan ti amaya. Ay, nakakasimot ti anak ko. sige mami. Palubusan da kayo no anya ti kayat yung aramidan iti Piagyo. Ay na, agyaman kada kayo, anak ko. Ado tirigrigat yung anang padakkel kada kami. Isu apanawan matan, tapno ag-enjoy kayo. May salaang matitartari gagaya kiti biyag ko, anak. Anya day ta mami? Kayat yung kaditi agtur? Saan? Ti makadanak ti first love ko. Ni Juanito. Ah. Damdamagin nga ro damanang ken manong, no kayat yung ti agkasar. Da kamin ti makaam mo iti gastos iti kasaryo. Juanito! Juanito! Nay, Minerva. Oh, dito'y gayam ti balayo. Apay nga imay ka. Kaya't kalaang nga makasarita. Kababain da ito yung pagnanag na kabalay. Itahan mo, nadadaal. Mas daawak mat ngamin kan ka. Apay nga anusam tag na dito'y. Naibagakon ken ka, nadadaal da ito yung balay mi. Gapo iti panagwala ti anak ko. Ay na, di mon anusan tag na dito'y. Kababain pa'y ken ka, Minerva. Nalawa jay balay ko para kan ka. Minerva. Ay na, tapno amom. Pinalubusan da kung dagiti anak ko ang makirelasyon manan kan ka. Pudno ka di? Wen, no kayat mo ngagkasarta, isudan ti makam mo amang gastos. Pudno ka di ti ibagbagam? Wen, saan kan ngagparikot iti pagnaadahan? Siyak tumot na ti mga sikasukan ka, Juanito. Ay na, agyaman ak Minerva. Ay, retired nurse sa Juanito. Ispasan ka, baybayan. Nagkasar kami kini Minerva, Mr. Lonely. Ket ita, naragsak kami ngagdenden na. Mamatiak ije pagsasao ako nana, first love never dies. Daytoy man ti pakasaritaat. Tuy pagayam mo, Juanito. Agyaman na tata Juanito, iting ka pa nang ipatulod, iti pakasaritaam. Makaparayaw ken makaayayo adenggan, daytoy pakasaritaam ken ayat. Mangipanagnak, nga uray anya pa iti mapasamak, sa narumbang ang mapukawan ka itinamnaman. At dalatta inted ti Diyos anamarso, ket ni Minerva ti impaay naken ka. Ala, idawdawat ko ti agtultuloy a kinaragsakyo kini Nana Minerva. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Juanito iti Isabela.
Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyor notes kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.